Assalamualaikum, ambo Mak Bangkeh salalu bargabung basamo dunsanak dalam acara Baburu Sambia Bagurau. Kini kami sadang barado di lokasi Bolau, Kabupaten Sijunjuang. Mudah-mudahan ado kaajaran bisa mahibur hati dunsanak yang sadang manonton adegan Mak Bangkeh. Dan semoga dunsanak manonton adegan Mak Bangkeh sadang barado dalam keadaan sehat-sehat walafiat sajo hendaknyo. Amin, amin, ya rabbal alamin. Selamat menyaksikan. Duh. Ado kajaran subarang sanak. Rancak sudah kajaran. Mano kirim, kirim lalu. Liko ka subarang aja. Hai, hai, hai. Tangkok lai! Oi! Oi! Alah, alah, oi! Kaja rancak sanak. Rancak sudah hujan. Dalam! Tagarang! Oi! Oi! Batua, batua! Oi! Mudah-mudahan nampak. Rancak kajaran sanak, anjiang ndak ado. Ih, kambiaknyo lah malinteh. Alah nah. Alah, alah nah. Alah leno. Alah leno lah. Tadi alah leno, alah tu. Bialah lenyo lai.